Юлашки вӑхӑтра ресторанта, кафере тата кану вырӑнӗсенче кальян туртакансем йышланнине курма пулать. Уйрӑмах ҫамрӑксем хӑвӑрт хӑнӑхаҫҫӗ ҫак усал йӑлана. Кальян сутмалли йӗркене Шупашкарти кафесем пӑхӑнаҫҫӗ-и? Саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем пур-и? Ҫакна пӗлес тӗллевпе журналистсем хула администрацийӗпе тата йӗрке хуралҫисемпе пӗрле ятарлӑ рейда тухрӗҫ. Нумай пулмасть хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков кальян туртма май паракан кафесене тимлӗхрен ҫухатмалла маррине палӑртнӑччӗ. Шел пулин те, тӗп хулара вӗсен шучӗ ӳссе ҫеҫ пырать. Ҫак ҫуртсен йышӗнче кальяна уҫҫӑн туртма май параканнисемпе танах хупӑ ҫуртсем те пур. Шупашкарта вырнаҫнӑ ҫак кафере те кун пек хӑнасене, паллах, кӗтмен. Кунта чейпе сӑра ӗҫнисӗр пуҫне кальян та туртма пулать. Ку саккуна пӑснӑ тӗслӗх терӗҫ рейда тухнисем. Ҫак ҫамрӑксем те кальян тутанса курас тенӗ-мӗн. Анчах та миҫе ҫултине палӑртакан хутсем ҫук. Кафе ӗҫченӗсен хӑнасенчен документ ыйтмалла, кальян сутнӑ кашни вырӑнта туртни сывлӑхшӑн сиенлӗ текен пӗлтерӳ пулмалла. Здоровье – это Сывлӑх вӑл чи пысӑк пуянлӑх. Ывӑнса ҫитрӗр е пурнӑҫра йывӑрлӑхсем сиксе тухрӗҫ пулсан кальян ҫурчӗсене кайса лармалла мар. Ун валли спортзалсем, бассейнсем, уҫӑлса ҫӳремелли парксемпе вӑрмансем пур. Специалистсем каланӑ тӑрӑх, кӑмӑллакан юрӑпа тата тус-юлташсемпе ҫывӑх ҫынсемпе тӗл пулса савӑнса лӑпланма пулать. Чуна кантарас тесен хаяр шӗвексем ӗҫсе сывлӑха сиен кӳме тӑрӑшмалла мар. Рейда тухнисем ҫунакан тата ырӑ мар шӑршӑ кӑларакан япалара мӗн хутӑштарнине пӗлес тесен Роспотребнадзора тӗрӗслеме кайса паратпӑр терӗҫ. Енчен те кальянра табак хутӑшӗ тупсан хуҫасен пысӑк штраф тӳлемелле пулса тухӗ. Унпа пӗрех ҫакна пӗлмелле, кальян туртса ларакансемпе пӗр пӳлӗмре апат ҫиме юрамасть. Сӗрӗме туртса илекен хатӗрсем пуррине тупса ӗненмелле. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Трофимова, Арина Гвилян.